Je me retrouve à bord du Ventura 224. La série Ventura, c'est des bateaux pontés. Je vais vous montrer un petit peu c'est quoi parce que vraiment, c'est quelque chose qui est un peu méconnu, je vous dirais. On a deux longueurs, 19 et 22 pieds, et on va retrouver trois différentes configurations. Celui-ci, cette année, la nouveauté, c'est la couleur. On est à bord d'un bateau qui est en édition spéciale, donc une couleur noire métallisée avec une bande grise. Sinon, on peut l'avoir en gris ou en blanc. Donc, montez à bord, je vous montre ça. Si on commence par l'arrière, celui-ci, vu que c'est un 224, vous allez retrouver deux sièges de pêche. En fait, le 4, c'est pour 4 sièges de pêche. Si on va dans le 222, vous allez en avoir deux en avant. Si on prend le 220, c'est un modèle plus de plaisance. Donc, le 224, vous allez avoir deux sièges de pêche. Dans la version SE, ça va être la même, ou plutôt les mêmes sièges que dans la série Platinum. Donc, ils vont aussi servir, on peut s'asseoir dessus, ou sinon, on va l'ouvrir, on va pouvoir s'asseoir confortablement. À l'arrière, on va retrouver un grand rangement d'un côté, le rangement à batterie sur l'autre, et au centre, un très grand vivier de grande dimension. Vous voyez, en plus, sur celui-ci, on a mis le mode remorquage optionnel. Donc, comme je vous disais, le mode remorquage est installé sur celui-ci en option. Dans le fond, lui, il fait partie d'un petit ensemble qu'on appelle l'ensemble divertissement. Donc, mode remorquage, vous avez une plateforme d'embarquement sur le côté avec une échelle et on va retrouver aussi le siège qu'on appelle bolster. Donc, vraiment un siège de conducteur qui vous permet de vous asseoir plus haut pour avoir une grande vue puis aussi bien s'assurer de ce qui se passe dans l'eau. Sinon, on redescend, on s'assoit très confortable. Vous allez remarquer que le Bimini ici, à l'arrière, a une structure, si on veut, un petit peu, on appelle ça de l'aluminium poli, donc vraiment chromé. Ça fait partie de l'édition, spéciale édition, en fait, édition spéciale, la couleur que vous voyez à l'extérieur, ça fait partie de l'ensemble. Lumière de navigation, standard sur toutes les Ventura, donc sinon, on va avoir une structure de la même chose, mais elle ne sera pas polie. Quand on parle d'un bateau ponté, vraiment, c'est le parfait mixte entre un ponton et un bateau. Donc, vous avez une conduite plus sportive comme un bateau, mais un intérieur beaucoup plus comme un ponton avec des grands sièges en avant, en arrière. Donc, vraiment, c'est ce qu'on va retrouver qui fait la grosse différence et vraiment pourquoi on appelle ça un bateau ponté. Du rangement en dessous de tous les sièges, table standard aussi. Et vous allez même avoir au centre, ici, dans tous nos modèles, une glacière intégrée au plancher pour mettre vos breuvages. Quand on regarde la console au niveau des Ventura, toujours une console de fibre de verre. Vous allez retrouver un coffre à gants en dessous. Toute l'instrumentation se retrouve ici. Vous avez un radio Kicker standard. Sinon, on peut même mettre un Simrad, un écran tactile qui est GPS, plein de choses. Et on peut rajouter des sonores ici sur le dessus. On a de la place pour ça. Ici, on a un LX5 en option. Donc, vous avez tous vos contrôles. Très bonne position de conduite. Siège sur glissière. Vous avez vraiment un super poste de pilotage pour ces embarcations-là. Si on retrouve en avant, je vous parlais tantôt que c'est vraiment un modèle de pêche. Une chose que je vais vous mentionner, c'est que dans le rangement ici, on peut mettre 4 cannes à pêche. On va retrouver aussi à l'intérieur ici de l'espace pour d'autres cannes à pêche ou même pour mettre ses skis nautiques. Donc un très grand rangement au centre du plancher. Rangement sur les deux côtés, belle chaise longue pour s'étendre et on continue vers l'avant où on a une autre plateforme de pêche. Donc, quand on parle de la plateforme en avant, deux sièges de pêche, ici en dessous, on va retrouver le rangement pour mettre les batteries du moteur électrique. Vous allez avoir un autre vivier ici au centre, un rangement pour l'ancre. Celui-ci est équipé d'un moteur électrique optionnel, donc vous avez la prise qui est standard. Vraiment, une autre belle place pour pêcher, donc vous avez vraiment deux sections de pêche à bord de cette embarcation-là. Un point intéressant, c'est vraiment la porte d'embarquement. Ça, c'est très pratique. Lorsqu'on veut embarquer à bord d'embarcation, au lieu de marcher sur les rembourrages, dans certains modèles, on est capable de le faire. Donc, quand on peut, on a une porte sur le côté. Au niveau du côté, vous allez remarquer tous les boutons pression ici qui sont installés. Les boutons pression sont installés à l'usine, même avant que vous commandiez un toit. L'idée, c'est qu'on a des gabarits. On installe tous les boutons pression sur l'embarcation. On a un Bimini standard qui est prêt à accueillir un toit campeur, un demi-toit campeur ou encore ces boutons-là vont servir aussi pour les housses de remorquage et d'amarrage. Donc, vraiment unique à Prince Craft. Vous pouvez commander vos toits plusieurs années ou mois après votre achat. Donc, dépendamment de vos besoins, même s'ils changent au cours du temps, l'avantage, c'est vraiment d'avoir ces boutons installés. Avec nos gabarits, vous pouvez commander n'importe quand. Au niveau des planchers, on commence toujours en tapis.
Celui-ci est équipé du Select gris foncé, donc vraiment un super look pour l'embarcation. Sinon, on peut aussi mettre un vinyle plus facile à laver avec les poissons, par exemple. Donc, c'est vraiment un choix pour personnaliser son embarcation, un peu comme la couleur finalement. Sous mes pieds, on va retrouver un réservoir d'essence standard de 174 litres ou, si vous préférez, 46 gallons. Et on va parler d'une largeur de 97 pouces, donc vraiment un bateau très stable, très large sur l'eau. Une chose qui est très importante, Prince Craft fait ses embarcations à 100% en aluminium. Donc, c'est important de mentionner, là, ça c'est de l'aluminium. Beaucoup de gens vont remarquer dans les salons nautiques, vont venir cogner, vont être surpris. Vous ne voyez aucun rivet sur le côté parce qu'on utilise de la colle aéronautique pour coller tout ce qui est à l'intérieur de l'embarcation. Vous allez retrouver des rivets juste en dessous. Donc vraiment un look fibre de verre, mais c'est vraiment d'aluminium, donc c'est très léger. Donc avec une plus petite motorisation, vous allez atteindre des vitesses de pointe. Donc le Ventura, la série Ventura, c'est 6 modèles. Je vous invite à parler avec un concessionnaire ou visiter notre site web à princecraft.com. Je vous le dis, c'est une embarcation qui est peut-être méconnue, mais qui doit être connue de plusieurs personnes parce que cette embarcation, une fois qu'on en a eu une, on en veut une deuxième puis une troisième.